Apple компаниясы Калифорнияда көпшілік назарына өзінің жаңа екі смартфоны мен ақылды сағатын ұсынды. iPhone 6 және 6 Plus ұялы телефондарының корпусы бұрынғы модельдерге қарағанда жұқа әрі экрандары кең. Оның үстіне аккумуляторлары да қуаттырақ. Бұл телефондар үшін жуырда жаңа операциялық жүйе іске қосылады. Сұр, күміс, алтын түстес жаңа iPhone-дар 42-тің 19-нан бастап әлемнің 9 елінде сатылады. Бұдан бөлек компания көптен күткен ақылды сағаттарында көрсетті. Бұл гаджет iPhone-мен синхронды жұмыс істей алады. Бұған қоса сенсорлы экраны бар сағаттан фотосуреттер көріп, хабарламалар оқуға болады. Ақылды сағат келесі жылдың басында саудаға түседі.